Nyob zoo na, hmo no los los nag li, kuv yuav los qhia peb ua cub noj na. Cov xub xub tag, cov zaub xub xub tag ntawm no nws yog ntsis mab xus na, cov no na tau muab coj los txhia txhia li no. Los txog ces mam lub zaub dawb, zaub dawb, lub no lub zaub dawb no, lub no zaub dawb. Cov no yog cov phav hoom, phav hoom Nplog hu hais tias phav hoom na, tiam sis ib txhia Hmoob nws hu hais tias zaub quav twm na yom. Cov khi ua pob no na, ib txhia hu tias zaub quav twm no na, Hmoob na Hmoob hu li ntawd na, ho Nplog hu phav hoom no, Nplog hu li ntawd. Thiab nws muaj zaub txhwb, saib zoo na thiaj paub na, nws muaj zaub txhwb thiab muaj ntau ntau yam kawg na, kuv mam li muab ib yam zuj zus los rau nej saib yom. Nws muaj zaub txhwb, zaub txhwb thiab nws muaj npua lab pha na, cov no hu tias npua lab pha, nws qhaib khw zaub txwg ntses tab sis mas nws ho tsis yog zaub txwg ntses thiab na, nws xim ib nyuag dub zog zaub txwg ntses yom. Nws xim ib nyuag dub zog zaub txwg ntses na. Thiab nws muaj ntau ntau yam kawg na, nws muaj nyuag qos liab dej tej nyuag no tib si no, cov no yog hu qos liab dej os, Nplog hu tias phav npoob na, hu tias phav npoob os, Hmoob hu tias qos liab dej na, cov no no. Qos liab dej cov no. Qos liab dej. Qos liab dej no, ntawm no nws yog nceb no, nceb dawb cov ntawm no na. Nws yog cov nceb dawb me me zoo li no na. Nws tim tab laj ib hnab 8 phav na cov nceb no na. Hnab no, hnab ntawm no nws yog hnab ciaj uas hnab cauj ci no, hnab ciaj es xwm xuam no na. Hnab liab liab, hnab liab liab daj daj ib yam li no, yog qhov nej pom ntawm no na hnab cauj na. Hnab liab liab daj daj ib yam li qhov nej pom kuv muab rau nej saib ntawm no na. Ntawm no yog lob, ntawm no yog lob na, nws muaj zaub, muaj ciaj, muaj lob, muaj nceb tib si na. Cov lob ntawm no tim tab laj lawv kuj muaj cov lawv hlab tau yom, tiam sis hais tias cov ntawd tso tshuaj no na, ces tau yuav cov qhuav qhuav los coj los yus mam li hlab yus na, mam hlab yus thiaj li tsis muaj muaj tshuaj no na. Ces no ces kuv coj nej mus tsaug, coj mus tsaug, muab cov zaub coj los tsaug, muab zaub coj los tsaug, nceb los muab coj los tsaug tib si na. Tsaug yam li qhov nej pom ntawm no na. Tsaug yam qhov nej pom ntawm no na. Tsaug kuv txhua txhua yam nceb los muab coj los tsaug tib si li no na. Ces no ces muab rau dej, rau dej ces muab cov taub hau ntses thiab cov pob txha ntses ntawd, tej ko tw ntses li no coj los hau li no, muab coj los hau ib yam li no na. Muab coj los hau li no na los. Muab coj los hau li no. Coj los hau li no, coj li no ces muab ntsev rau, muab ntsev tso rau, rau ntsev tej rau, ces muab do do ib yam li qhov na. Ces rau peeb nua, yog hais tias peeb nua tsawg tsawv lawm rov qab muab ib qho me ntxiv los tau. Muab do do li no rau, ces muab tauj dub tso rau na, tso tauj dub khwb hau rau. Ces thaum npau npau ib yam ntawm no na ces tau muab cov cauj coj los pais ib yam li no rau hauv na. Cov cauj ces thaum twg nws npau npau ces mam muab coj los pais ib yam li qhov no na. Ces tau muab rab diav coj los do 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 li qhov ntawm no rau na. Do do yog hais tias cov ciaj uas tsawg tsawg na ces kuj rov qab muab ib qho ntxiv rau na, rov muab ib qho ntxiv, ces rov qab muab do do, muab do do ib yam no, muab do do nias nias li no rau kom nws yaj kom tag. Ua li no rau kom nws yaj kom tag. Muab do do li no rau kom nws yaj kom tas na. Muab nias nias li no rau thiaj yaj na, yog tias nej cia li muab paim los, cov no ces muab zaub tso rau, muab zaub rau ces muab dos, muab nceb, muab lob, muab zaub, muab tis qaib tej tso rau na. Cov no na thaum nws npau na muab tsaws coj los tso li no ces tso rau na. Yuav tsum ntsia rawv fais kom nws npau npau tas li na thiaj li. Cov no tso rau. Tso rau pab mam li 5 nas this li ntawd mam coj na. Thaum nws zoo li no lawm na, thaum nws zoo li no ces mam noj. Thaum zoo no ces muab tej niag tis qaib tej no na, muab cov tis qaib no coj los tso rau. Yog qhov nej pom no yom, muab tej tis qaib no tso, ces muab ntses tso rau, ces muab lob tso rau, cov ciaj no txhob tso na, ib pliag noj ces mam